Ida dané para pamiarsa sané banget wangiang. Sadurung titiang nglantur ngiring dan surud-surud riin ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Ida dané para pamiarsa sané wangiang. Titiang saking Sekut Rama Agung Chandra Dwipa sané pinaka duta Sekut Rama Agung Parade ring warsa 2025 puniki. Abdi ngaturang punang carita. Penu Semasta. Penu Semasta. Lampah titiang. Luir pénakipun kakunangan arung sasi. Pungkuté ucek kaucek. Mangda sida pacang ngulati kapuji. Majalan antuk punika. Tumurna pangampura gumanti tunas titiang. Pét pradé wénten makakirang langkung titiang ring sajeroning ngaturang tata cara. Tios ring punika, banget mantu tunas titiang ring Sang Wikana Widagda ngeninin sesolahan Rama Gong. Mangdané ngicén titiang pawarah-warah. Pitekat-pitekat. Lamakané wénten anggén titiang bakal nglanturang lampah. Ida dané para pamiarsa sané wangiang titiang. Wantah kadi asapunika maka purwakané ngatur titiang. Maka sané ngatur. Om Sri Ambawantu Purna. Arepan kéné. Karo jagat. Mulai pelaku sangkan betul. Jadah. Yén to kanti bakat keneh-keneh. Cara tatu satwa lulut siam ubet yéh tambus. Sakéwala. Lu pisang urip kenika sangkan. Sida maurip ngiring lantas sing Ida Dwagung kéwala nyaman. Nitya kala lantas sing urip ka tegal nyaruang sungsut pakayuné suba liwat, tumudian to dadi bangen paling melah né ngelah cucu putu dija kadén laku. Nah, paling melah ia bakal tau dua. Mau jalan, kan sing angsah misi nempel. Apa maksudnya kamu? Kemudian misi nempel, sing udah tuh. Itu yang sedang viral. Sedang viral. Ubur-ubur ikan lele. Ayo ngibur, Le. Bé gurami, bé lele. Artiné? Ramé, Le. Jangan menggonggong, kafilah pasti berlalu. Dengan drama gong, ya pasti seru. Baju anyar wadah plastik. Cakep. Drama Gianyar pasti asik. Iya. Ada iya aja bisa. Sabut tangan di atas troli. Cakep, Mas Haok, cakep. Ulah kena, Ibu. Sabut tangan di atas troli. Sabut tangan di atas troli. Tepuk tangan sekali. Kéngkén tuh. Ini dah. Kéngkén. Yang saya tidak sukai. Sing demen kéngkén sih. Komandonya di mana? Kéngkén komando. Tepuk tangan sekali. Tepuk tangan sekali. Kamu ngapain tepuk tangan berbanyak-banyak kali? Mencai udah tepuk tangan, kéngkén maksudnya. Tepuk tangan sekali, harusnya cukup. Wah, tepuk aja. Jangan. Ulangi sekali lagi. Jangan belajar korupsi. Korupsi kayaknya. Cukup satu kali, jangan banyak-banyak. Oh, nah, ulang. Tidak boleh. Oh, saya lagi. Tidak. Diulangi. Nah, ulang, ulang. Tepuk tangan sekali. Tepuk tangan dua kali. Tepuk tangan tiga kali. Tepuk tangan berbanyak-banyak. Gusti Murah, Gusti Ayu. Ya, Gusti Murah, Gusti Ayu. Rahayu. Wah. Yén dingeh-dingeh cang uli tuni. Iya, gimana? Aéng misi mabasa Indonesia, wah ngalih gerang di rumah. Bahasa Indonesia bungut sing repot. Di mana salahnya bahasa Indonesia? Bahasa Indonesia bahasa nasional. Artiné raga idup ada di apa, ada di alas. Bahasa Bali né beneh patut lajin malu. Bahasa Indonesia, ben mani nuju lantas manangkil ke dia apa ngelatur cina dia. Jangan itu dihiraukan, saya orang pintar, saya harus bahasa Indonesia. Sarjana gitu. Harus bahasa Indonesia. Harus bahasa Indonesia. Iya. Kemudian bisa. Iya. Bahasa Cina. Iya. Ini tes kan. Oke. Nah. Ya. Yén saja duweg, Ji. Ci bahasa Indonesia. Saya bahasa Indonesia. Artiang bahasa Bali kang ben bahasa Indonesia, Ci. Oke. Nah. Kéwala pelih hidup. Jani nah, cang bahasa Indonesia. Sekarang ya. Jani mulai né, cang ke bahasa Indonesia, bahasa Bali, ci bahasa Indonesia. Iya, sekarang mulai. Jani bakal mulai malu cang bahasa Bali. Iya, sekarang udah dimulai. Sing itu. Nggak begitu. Koné mulai né. Belum mulai. Saya bingungnya ini. Ci sing ngerti, né. Kamu juga nggak mengerti. Koné, koné, tuh nak, nak koné né mulai. Itu udah belum dimulai. Orang belum. Kan main, main kok. Kan ci kal bahasa Indonesia. Ya, saya bahasa Indonesia. Cang bahasa Bali. Aku bahasa Bali. Jani mara kal mulai. Ya, sekarang baru mulai. Mara kal. Baru mau. Nah, kamu aja kena. Ya. Nah, jadi tinggal. Ayo, Ratu Ida Dané sareng sami. Baiklah, hadirin sekalian. Suksma aturang titiang sampun prasida rauh ring wenginé mangkin. Terima kasih saya ucapkan atas kehadirannya pada hari ini. Duaning sampun prasida nonton drama Duta Gianyar ring wenginé mangkin. Karena sudah bersedia menonton drama gong pada malam hari ini. Duta Gianyar seorang ci boleh sih. Duta Kabupaten Gianyar. Nah. Sané malinggih ring sisi tengawang, becikan linggih duéné. Yang duduk di sebelah kanan, diperbaiki duduknya. Sapunika taler sané malinggih ring sisi tengebut, becikan linggih duéné. Begitu juga yang duduk di sebelah kiri, diperbaiki duduknya. Sapunika taler sané malinggih néngél ring medluk. Sané malinggih néngél ring medluk. Becik linggih duéné. Sané malinggih néngél ring medluk. Becik linggih duéné. Begitu juga hadirin yang duduk hampir jatuh, diperbaiki. Hampir jatuh. Kan kamu néngél, itu apa bahasa Indonesianya itu? Koné sing dua, koné. Ya, néngél itu hampir jatuh itu. Sapunika taler sané malinggih ring bucu mati, becikang linggih duéné. Begitu juga yang duduk di Pojok meninggal. Diperbaiki pojoknya. Pojok meninggal. Kamu itu apa sudut mati? Sudut mati ada pojok meninggal. Sudut. Sudut. Pojok. Mati. Meninggal. Asing gitu. Yang gimana? Duduk di sudut mundur itu cukup. Hah? Yang duduk di sudut. Misi meninggal repot kali ambulan. Ya, misi. Yang duduk di sudut. Apa katanya lupa dua? Nah. Liu sing lah masa. Banyak kamu punya masa. Aku ditertawai dari tadi. Kalau memang kamu itu pintar, sekarang bahasa Indonesia ditranslate bahasa Bali. Cang bahasa Bali? Ya. Pang sing silap nah. Cang sing sombong. Guru bahasa Bali né ngajarin. Siapa yang ngajar? Cang sing sombong. Kamu yang ngajar guru bahasa Balinya. Takon guru bahasa Bali. Guru bahasa Balinya. Nyén ngajarin. Kamu yang ngajar. Takon. Cang sing sombong dari dulu. Kamu yang ngajar. Takon. Itu dah kamu yang ngajar. Boleh cang sing takon, cang sing nawang. Tak kira dia yang mengajar. Nah, kula kena jak Puspa. Jangan banyak omong. Sedang gede ilmu. Dan halo, halo. Mewah nih. Wih, sombong sekali. Tapi Bang Misno yang mewah. Yang terhormat Bapak Kepala Daerah Tingkat 1. Adi kéweh, adi. Karena kamu pintar. Wah, oh. Iya, coba aja, coba, coba. Nah, ulang. Tak basah. Yang terhormat Bapak Kepala Daerah Tingkat 1. Cepat. Sabar. Sané wangiang titiang, Prabu wewidangan Tumpang Siki. Iya. Bisa. Bapak Tumpang Siki. Apa lagi? Kepala Daerah Tingkat 1. Kepala Bu. Daerah. Wewidangan. Tingkat 1. Tumpang Siki. Nah, ya, dilanjutkan. Nah. Begitu juga yang terhormat Kepala Dinas Tingkat 1. Coba yang tingkat tadi. Ditambahkan Kepala Dinas Kebudayaan Tingkat 1. Sapunika taler majeng ring Prabu ring Prabu Kelanguan Tumpang Siki. Iya. Prabu ring Prabu Kelanguan Tumpang Siki. Siapa orang sih? Kepala. Kepala. Dinas. Kepala dinas. Kepala Prabu. Dinas ring Prabu. Ih, saya ngerti. Guru bahasa Balinya ngaji. Kan udah nggak kamu yang ngajarin. Ya, begitu juga yang kami hormati para budayawan, para penonton sekalian yang telah hadir pada kesempatan malam hari ini yang sangat berbahagia. Ayo, sareng sami, sané bagia rumiyin mangkin. Pas liu. Sakit. Aduh, Déwa. Aduh. Kéné mau patut sing kéto main aja malu. Patut iraga nglestariang apa ané madan basa Bali. Mapan tadi program Guru Wisésa pemerintah ngajagang budaya malarapan antuk bahasa Bali. Kéwala né busan sing nyanang kuwut. Tuh nak apa adané bahasa anggon makakedé itu kaduwut. Pelih iraga mabasa sing kéto. Harus mau bahasa Bali. Artiné pang bisa iraga bahasa Bali idup di Bali sing kéto naké. Nah, ya gua kéto bahasa Bali, bahasa Bali. Jelek kéto sepang sini. Bahasa Bali. Tapi jelek kéto sepang siapa ngranaang? Mara sing bang bahasa Indonesia apa jelek sepang ci? Bahasa Indonesia itu untuk menghibur diri saya. Oh, nah, iya. Karena ini saya sangat sedih. Kemudian sempat. Sebet cang idup di alas. Ci sing sebet. Yang sempat mulai luwung idup di alas. Pengéngkén ci sing sebet. Kéngkén tuh. Ci tinggal beres ci, tapi tinggal beres. Beres kéngkén. Man, tuni, mara bangun né. Nyén ada ci ngaji dedar. Nyén ngaé. Cang. Kunci ngaé. Cang. Ci, mau tengah si bulas nyén ada ci. Nyén ngaé. Cang. Kunci ngaé. Kau. Onyang jadi pedupan nyén ada ci. Cang onyang, onyang nyén ada ci. Nyén ngaé. Cang. Terus yang malah munyin sih. Benah boleh aji ngaé. Sangkal kita kenal ini. Aduh. Lu mau demen ngaé-ngaé sih. Kok kejang aku yang sih ngaé. Oh, artinya sing dadi raga sebet sih gitu. Jadi aston idup di alas. Sing patut di raga sebet, mapan apa sing ada di alas kalale. Ulian di alas raga ngidang idup, mamertan raga dadi manusa, sangkale alas raos semua. Paru-paru dunia. Paru-paru dunia. Yén cara ci sing mesti paru-paru, kéngkén idup. Sing udah idup. Sangkal ento patut jani sareng sami nganggo paru-paru dunia. Pang sing disubané benyah, alas. Karo aku, kepupung aku bakal menin ané madan bumi, pang sing gitu. Saja. Harus ada parilaksana raka. Sangkal ento ngaénang demen buka jani. Ané bén besik ngaé demen. Apa ané bén besik ngaé demen? Sing pamekas ngelah adi Putu. Di Putu? Yo nak demen ngulik sastra. Aja. Oh, yo mau supi mau. Boleh lah. Dia cuma gendeng malah. Nih. Jak asli Putu nih. Cang, jak asal itu apa dia kita kiak tuh tangsa. Coba. Begini sih mau pulas. Cak sing demen mulai tinggal. Sana wani kan sedia-sedia apa gue nak lu. Serius. Ya. Buka nyampat. Yadin sai kedas, nu liu misi lelu. Nak kéngkén sedeng beli dagang. Hah? Nak kéngkén sedeng beli dagang. Kéngkén kadén ulin tuni jak. Memedeh dia aja. Kemudian sedeng iko kéné. Apa sih jake ini gending buku marem tuh? Gending tiang. Ah. Ya. Mirip beli suba jenar ningeh. Dong ada nawang. Kadén kita tutur i pekak. Mirip beli sing inget. Di telun uling jani. Ritatkala iraga ajak tilu. Kéto masih ajak i pekak. Itu apa di kubuné sambil ngenal séla. Ada yang mau ditutur ya pekak. Beli, Mbak. Nih, Bu. Yén tiang masih cocok ajak gending tua. Ya, maksudnya. Nutur endong ada nawang iso terus. Oh. Jak luung aja ganti. Ganti kéngkén. Hah? Ganti kéngkén. Jak ganti, dong ada nawang iso. Dong ada nawang iso depan anak yang ada jak ganti. Ora ada luung. Orahang awaké bisa, apang liu anak ngalih. Né kéto cara jani, yén jani sing orahang bisa, né ngalih. Onyang apa, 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 apa di sosmed itu? Apa orang? Onyang orang tua kedua-dua itu. Eh, namanya malu. Itu matian awak bisa. Kénkén tutur i pekak. Ramining bang mangamong ikan kari pramana. Ayu mapolah luir kadi ngamong pramana. Pang sing nyapa kadi aku cara gue tebis. Aduh, gitu bahasa. Pang sing nyén cai nulakang cara pedis ngadanang iba. Oke, pedis ngadanang iba. Itu cara kukur ya. Oh, cara yo kukur karena ngadanang iba. Kukur, kukur. Kéwala sing kena benci apa? Ini, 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 malu, jangan malu. Bli. Bli. Ané ada buin, depan anaké ngadangin. Ada yang kéto. Sing dilakoni depan anaké ngadangin. Oh. Yén unduk depan anaké ngadangin tutur i pekak ada tetelu kena tutur. Ada tetelu. Ada tetelu. Kawisayan, kawigunan, kawibawan. Di sajeroning tiang kalangan beli ngulik sané mawasta kawisayan. Kénkén maos. Narana mitra mangluihana wareng. Petengin taki-takining sewaka guna widya. Kéto. Sing ada utamaning ané madan apa anané utamaning urusan. Pang sing kéné. Bli, kan tingalin. Cara ya i kapuk alas. Kénkén bales ring sajeroning sastra. Yowana srupa kula wisala tika wedahan. Yadiastun beli kelawan tiang guna museka musik. Yan pasastra wadana makucing. Luir sekaring sami, yén sing lakar ngiring Sang Hyang Aji. Pang prasida nilar jatma pang dadi manusa. Manut pinaran Sang Hyang Isa kelawan sesama. Luir sekaring sami kénkén cara i kapuk alas nang Mura babang nanging tan ana wani nika. Barak kenih gobange, kéwala sing lalung nika. Tang suganda ring sajeroning mangda. Anu tukang bau, kéto. Oh, cara ci gén mapi-mapi bisa. Cara kedis kénkén. Tuh kedis yang bisa. Dipancen cara kedis ukur sih kéto cara bunyi. Oh, tuh, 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 tuh. Kepinak yo. Dia kedis. Tuh, anak kedulu. Ini apa tuh? Ini jadi ini kenawan tuh. Ané kenawan, ané kedasan, mémén. Ané di tengebot, ané selaman. Ané di tengebot, ané selaman. Nggih. Kedis ané tengebot, ané selaman. Lima, eh. Kedis ané selaman. Lima, yuang, ai selam. Cang orang kedis, eh. Dah, ai lima, eh. Ci selam dah, nih. Wis. Ayo, nih. Tuh, tuh si Nang, anak nih. Oh, anak. Di tengah, di anak. Wah, itu yo. Nyayang di anak nih. Pemertang nih, anak nih, paling gedé. Sing kéto ya, tuh. Bu. Tuh kénkén unduk ené. Ritatkala beli nyatuang i kedis. Melah ya rerama mémé kelawan bapa. Tuh ngudiang ngelih semun kudu, eh. Mirip adi belih. Taosang beli. Apa né kasebat kudu, eh. Nang ngejek orang. Disubané beli narta yang Tapi rasanya sepakat ya. tiang suba pelih. Yén ipaksi ngelah reramongan, ngelah reramongan. Kéwala tiang. Uling cenik tuah nawang tresnané. Ija reramongan tiang. Itu. Yén unduk to takon, sing beli nawang. Tiang suba nawang. Yén tiang lakar reramongan. Pastika beli ajak raga sing lakar prasida nyawang. Yén kéné. Tuah i mémé kelawan i dadong pekak. Nah, i mémé mula patut takon. Yén to patut mula mémé takon. Beli takon. Mirib ija dadong aja. Mirib melunyakan di bawah nih. Suksma titiang ring para penonton sareng sami. Nah. Kong nyak ngedén bayun dadongé tepuk tangan sareng sami. Déwa Ratu Brek kadén sing ba tua. Di kéné-kéné, Bos. Kita tetep nak bajang kok. Kéwala, yén orang iba bajang, gua sing memungkinkan pemelinan melebet kan. Kéwala mara orang kan ke ngayah mai ke Art Center, bocah ngedénang bayué. Dija kadén sepet deh, prajani jak liang. Kéwala, rua bhinéda mirib sing dadi balas. Jelé melah. Ngelah né raga, ngelah pianak, ngelah cucu dini. Cucu bagus. Kéwala né kurang ané, Bo. Kéngkén ja jenengé cara lingis belum. Bén yén inaang, jelék ang gendék. Kéngkén cara kloping majemuk. Aduh. Nah, di sisi apa daerah? Bilang iraga bareng ajak kurenan ané. Eh, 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 gek, gek. Apa, bapa ajak tuh. Bén ada nak lenong, pekak ajak tuh. Oh, bosing ke depan apa? Yang kita ada nak iraga. Oh, iya. Nah. Yén nyi bang nyatuang kurang, jak kanti mereren ngalih nasi. Yén nyi bang ngomong, bang dingeh aja buang banjar, loh. Malah temen akan nyi. Pesu lantas sing cang malah mukokuan kéngkén secara modél tepén kapis nih. Aéng genang pipek nih. Anu, Bli. Jani cang matakon kén Bli nak. Tadi matakon. Ngapa matakon? Peteng-peteng beli ilang anak ijo. Ia masaut anak ada proyek gedé. Itu masaut dia. Né ba jelema, jelema apa adané? tergerus oleh globalisasi. Apa cara jani to mau tidak apa ada gitu. Ya, orang mau tidak kan mau tidak. Oh, tidak mau tidak. Buatnya mau pelunggut itu. Ya, apa? Ayo, malu. Cang maka sujatin, nang jatin ya. Ané nang apa? Udi cang manyai kén nyi. Besekala anggo cang dadong. Yén cang mailuh kén nyi, tusing ja bangus. Cang mabuaka mapayas tua, banyak cang tua. Nyi mabuaka mapayas jegég, jeneng nyi mula tua. Sombong kan? Eh, nang ingetang, Boy. Ogas beli kaduang cang. Kadén akan beli matimpuh kanti sik papan cangé, kon nunas déwék cangé. Nanang nyi mula sah kén apa? Sah, sah kéngkén. Sing kawan di jangan nyakep gitu, nak batis sakit. Oh, nak batis sakit. Angkat, angkat masih nyi beling, yén sing itu sing juang, angkat. Coba sah. Wah, gitu. Mirip pidan, mirip pejatu karma. Gané pidan, cang dugas hidup cangé malu, mirip. Nyi kan cang manut nang mirip ngajak nyi. Dugas hidup malu nang. Oh, belantas sing kéto putus cinta, belantas. Oh. Kalih cang nyi mati. Belantas sing kéto ben temuaken Ida Betara, mawinan cang ketemu ben jak nyi dini to. Bisa kéto sari to. Eh, berarti jani né Atman beli ajak cang manten. Hidup beli sing sirkulasi. Oh. Ben cang dadi nak cenik, ben cang dadi nak tua. Oh. Dugas cang pidan dadi nak tua bareng jak nyi to ben cang mati. Oh. Mijis cang ben nyi ba dadi dadong, cang nu tuna. Aku mula nak tuna. Tok karuan nyengot bomban. Apa bomban? Né sing ngaé banyak cang lah. Nah, tua banyak cang di dalam saling ngajak nyi. Nah, eh, betawang cang kena beli, eh. Oh. Nang inget nang ibu. Oké, oké. Yén nemoné beli ngelah punyan kayu gedé-gedé. Oh, man, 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 man. Umah beli ya kéngkén. Ngelah umah. Ada kok pedang beli jani ada. Wéh, tuh. Ingat-ingat kan bona. Yén buatu saja, kuala kéné. Nang ingat-ingat. Kéngkén pejalan bener sebelian. Uling duang dasa tiban bener pelaku-laku. Selamat kena tekén dagang. Mawinan yén dadi ben beli ngidih, da ja nyi ngalih tongos medem nyelewung dén malu. Kangguang jagaté alam ini. Kadang ada gedé. Bang né nganggon sepat siku-siku tekén cenik-ceniké pada bujang. Yén tut ngupa kayu jagat, awaké walah rumihin. Mapan ia mawadah tua, wana agung, wana alih. Wayah. Yén dot bakal wayah. Awak malu. Eh! Siap terus yang bang beli tubuh kéné nang. Kéngkén. Yén kéné-kéné terus-terusan sengkrut kencang aja beli. Kebiang ingat nih. Detik nih, saat nih, cerai. Nah, kalau nambah mulih nyi, mulih wibawa, ya walau yén suba mulih nyi, ben telung jani teka, wah, abang, wah, baas, gitu. Pecah, coba. Eh, pokoknya, sing kéné, sing kéné, jangan bekat. Nah. Nah, bekat, jadi. Bekat, bekat. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Hah? Nah, ini jeg ngangsur kanti anggihan, ini tadi kaya apa jemak nih? Anu, nak aerobik. Jak sajan sah, hidung kuda, mémé kelawaning bapa. Oh, nanang, dengan takonang. Ratu, Mémé. Oh, sing mula kéto, Brah. Yén makurenan ento pasti ada mabodo. Dang suba ja buka kéto. Nang ulah kulit atiné. Sing nang matolihan nang kapisaga. Ke bapa kada nangguang-tangguangan dini ke nyama brayané. Yén ka kéné-kéné lantas peminat mémé kelawaning bapa sing ulah atiné. Hah? Oh. Né nak tanah mémé sing kéné. Yén iraga kéné miang kan ngajak kurenané. Apa pianaké kal nyak mirip pitulung kapining iraga. Nah, kéto sang. Né demen ngedéng contoh kén pianak. Yén beneh magelah ngajak karo, panak aja bakal milu. Mawinan dong jangan sampai panak. Sudarma nak makurenan nak mula kéto. Bén dong. Bén ya kan. Bén betenang, bén dur. Sopo? Ini ajak moto kéto kangin jauh. Bagus, Mak. Tunas nugra, ampura yang, ampura yang. Purun kadi rasa titiang renganan. Titiang. Ida pangane jani dosan yén mémé bakal salah tampi. Disubané mémé nyamatang. Sokan anak masomah anak mula. Inget kadi tiang mémé. Inget yang kami bangga setibanan suba. Kéngkén mirib sakit. Indayang lela wilayang kayun. Bekas paluan Gusti Sugro. Pangko kanggo ibu kena sira titiang kuatu. Titiang nunas pangampura ring Cokor. Duaning pura titiang cumaca ring anak Cokor. Gumanti titiang mamanah jano. Mangda slamet Cokor Déwa ring titiang. Mrika, mriki, titiang. Punapi antuk mangda nénten kantos uning ring Ida Dané. Nggih, suwun pamuput, suwun. Mangda kantos ketara ring Ida Dané. Nah, yén pakai pun kanan tuh, nah, ini jadi gimana? Jani membuat tempat baru. Cukup. Suksma ngenah. Sampun nika mangkin. Inggih, nambah timbang menika pininggelan. Nang buat pas wécan Cokor Déwa ring siang. Niki genah titiang ring pantaran pun niki. Sampun Cokor Déwa matetangis sakeluarga. Sampun Cokor Déwa mikayun indik punika malih. Bakal kayun. Kapan nu ada non nu ben wangi bisa. Bodoh apa hubungan kita nu ada bakal entuk. Ngiring anaké buka gelah. Duh kapan gelah kelawan kita. Prasida. Sampun, sampun itu. Swadarmaning titiang dados wantru. Kadi rasa Suksma pisan manah tiang. Nanging dini bakal ngenéngin waktu gelah. Lila Hyang Kayun. Yan iriki ring Telaga Ngemeng, Cokor I Déwa tan kirang napi-napi. Napi kang arsan Cokor I Déwa sampun karerehang antuk Raden Gusti Patih. Malangin, singgih nang salulu kéné. Pasang sini nawang kéngkén pangéntuk. Sampunang sinunggil, amangkinan titiang nénten wéra Ratu. Ah, né ya kan tertarik ke raga. Ya, sing inget-ingetan ibu mah kita nyuang. Ada sing tawang raga barang kok es payah. Nah, ija dogén pajalané, Ning. Nggih. Uling pundi? Sing tau né datangné kadang anak bajang né datang. Yén suba seger kéné dadong tiang. Oh, dok, saya ulian cening bisa ngerawat dadong. Nah, ini aja. Walau kéné, Mi. Né mirip sangkaning baret angin. Sing kéto, Mi. Angin mepus, angin mepus. Sasih, jani sasih, sasih nak melayang. Sasih. Sasih nak melayang. Mirip bebuang bepitu kulu. Ah. Dadi jegawa iya. Apa tuh, Ning? Apa, Ning? Apa tuh, Ning? Dadi jagawa dingeh tiang. Gelah Ida Déwa Agung Istri. Apa orang ini? Sing gelah dingeh ini. Ané dingeh gelah tiang sing ada lén. Magelah-gelah. Ratu Déwa Agung Istri. Gelah ini. Gelah, gelah. Jagung isi. Magelah. Magelah. Yé. Oh, pelih cening dina. Tuh, ngajang kuping di samping. Ibu San, ada dingeh cening magelah gitu? Nah. Ada sampi, ada siap, ada céléng, ada céléng. Makejang tuh, nak gelah i dadong, gelah i mémé, kéto masih gelah i cening. Ah. Oh. Oh. Ada gelah, gelah, gelah. Oh, gelah, gelah. Walau ini. Né mirip pes-pes mangan mémé, itu masih ajak dadong. Ambuné nu liu. Tuh mawinan peninggalan mémé. Oh. Sing kéto mara kan mémé ngalap dot liu. Sing dot liu di sibuk paling. Puas di sepanan peninggalan. Dong sepanan peninggalan. Bener. Oke, DP datang ngumpin, ngumpin. Oh, ini datang sedikit ngumpin, ngumpin. Saja, dong, saja, dong. Saja. Kenangan ya depan saya kan sing ngalih dot liu. Ada. Oh, oh, oke, oke. Yang sebenarnya, walau ini, itu nanti yang pokoknya akan ajak nyaman, yang ajak beling-beling, yang ajak bagus. Ada yang kedis, aeng luung nih, rerama luh mah wani, kadi rasa yang nimang, kadi rasa yang ngeluh. Ikan. Itu masih bagus. Ikan, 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 ikan. Itu nih ada kedis. Ada kedis, ada kedis. Luung pianak nih di tengah. Anak tengah. Rerama muani nih di tengah wah. Nama? Rerama luh nih di tengah. Kiri. Wih, luung nih macanda. Macanda. Dikengkene cara niman, cara ngeluh. Amat anget pianak. Demen atene nang Demen atene. Ayo demen pianak nih. Benar. Kewalu. Ah, Man. Kadi rasa uling cenik tiang sing nawang rerama. Uling cenik tuah mémé kelawan I Dadong, kelawan I Pekak wis dadi meting-meting. Da mémé lakar makebangan. Lah sing, kemudian mémé makebangan. Tiang lakar dong pesan nawang. Nyén rerama muani tiang. Yén sing mémé nyak ngorin, yén sing Dadong nyak ngorin, pang sing lak jengah tiang. Kadi rasa timpal-timpal tiang walek. Ngoriang tiang kadi rasa panak pebiak. Cutetné, tiang lakar ke. Sing dadi kéto. Cekel ngentut. Ya, mungkin hujan masih sing pedalem. Jam ngenang-ngenang cuma kayak, "Ih, cening bagus dulu sana ya, cening." Kemudian mémé lakar sing nyamat nyén rerama muani cening. Cening nang ngelah bapa kemudian sing. Ngelah bapa. Ngelah. Jo, jo. Kadi rasa di tengah alas, di tengah jeladi. Bapan ceningé Pak Tawang, kengkeng cara cening kéné bagus. Di muncak gunungé, Mé. Jani suka belakang. Sing, sing, ngadeng-ngadeng, ngadeng. Bapan cening nak luas ke kapal pesiar. Ternyata di Indosiar. Kapal pesiar. Oh, iya. Mana nak di Indosiar? Baik. Awanan masapat kéné melah. Nyén kadang yang ngirim bapa. Nek Pak Dadong masumpal. Dia rasa Dadong masumpal. Nek bapan ceningé ngirim. Tuin monen kuangan. Né bapan ceningé mang makejang. Dong to ada kebah gedé-gedé dong. Ulian magaé di kapal. Nah. Di kapal sini ada. Di kapal di Badung. Cibin kéto buat kapal pesiar. Ijo aja sing nawang kapal pesiar. Sing nawang, Ci. Ada nak di Badung dalam Kan, Bin? Apa, Bin? Apa, Bin, sang saya? Tadi ya, bapan sayang, bapan cening kabéh. Wah, balik gaé. Sayang ajak. Benar. Sayang ajak Mémé. Sayang. Sayang kén Dadong. Sayang kén KM, saja nanti cara topeng. Dia ngajak, Kak. Hah? Sayang. Sayang. Angkat kali lagi bokoh kau betul. Udah. Kirim-kirim susu tuh orang. Sayang. Sayang. Apa, Bin? Hah? Bukan itu, Mé. Nah, itu namanya pernah aja boyo-boyo, kenapa? Kemudian boyo-boyo di jani tiang suba jenar beli. Tiang lah orang muana. Kami ngambang Dadong. Saya. Mé, halo, halo, Mimi, itu masih tiang. Mutiara asli. Anaknya masih. Oh, ini cening. Saya jadi pasangan. Patut kemudian di pondok. Tuh, bekas balik di kantor. Ya. Tuh, bahasanya keren sih, nah. Bekas suba ketegah itu. Ya, ya. Suba man selor naro. Oh, nak suba setia, mémé di bawah tuh cuma apa? Jaga, leh. Melen-melen. Dengan becek ya, Mak, tuh. Jadi, lah, begitu dia. Ada, ah. Apa? Ini kan kopi, ya. Apa kopi? Jangan ambil.